Аумин, аумин. Қазақстандасын жарық жұлдызы ол бәлі ертелеу деп ойлаймын енді. Жұлдыз болған құдай сақтасын. Ассалаумағалейкум, біріншіден қазақ ұлттық аграрлық университетінің барша студенттері. Осы киелі қара шаңырақтың бүгін мінекей кереметтей кешіне жиналып отырмыз. Әуелі қасиетті рамазан айы баршаңызға мүбәрәк болсын. Кезінде әл-фараби атындағы қазақ ұлттық университетінде оқып жүрген кезімізде сіздер сияқты бізде студент болдық. Сол кезде дәл осындай белсенді студенттердің қатарынан болдым. Сол кезде бізде осындай үндемей жүріп үлкен кісілерді тыңдыратын жаңағы осындай топтардың арасында болғанбыз. Мен де сіздердің жасаған нәрселеріңізді көзіммен көріп, қолыммен істегенмін. Сондықтан да мен өте қуанып отырмын бүгін осы әшір бауырымыздың осындай кереметтей жалынды студенттер бар екеніне. Әрине сіздердің құрметтеріңізге тамаша ән жазуды арнайы өздеріңіз білетін қазір қоғамға жастарға танылып жүрген әнім «Махаббат кеші» қабылдаңыздар. Қолдарымыз жоғары-жоғары көтеріліп, кішкене көңіліміз көтеріліп отырайық. Ал жұлдыздар жымыңдасқан бақтылеп қарап тұрғандай бізге мынау түнгі аспан аяңдар қол соққандай екеумізге сыбырласқан қымбат еді сол шаққандай сен сырымды ашқан мен сырымды ашқан Тарта дөзіне, тарта дөзіне, тарта дөзіне.